Yo PANETA SILA o lena never ni si nei. O le ora ora vale tua e nei. Ke mai PANETA aro. Mo be o ia le kare sia le la fitu ina oi le kare sia mamona. Ina o kirangi. Te minei o la sa ni ma so mo sa ni ga mo muli o PANETA i na family service. Ingai bersama mona ingai Mangere. Na ma so tu ia mo ni po. O le mea o ko ngira wale tu na tu ai no no fa bani. No fa bani ai. Ma tu ma so nga ni ya so ma so fi o la. No sa ni mo PANETA i le se mo mo i o no sa le tu la ya mo ngira ba ya so sai lava. E mo ngira le so dai. Hello everyone, family and friends. Welcome for tuning in into our live today, Dad's family service. We hope that you guys will be joining us to celebrate our dad's life and his journey throughout all these years. And yeah, everyone, hope you enjoy the live and God bless. Thank you. Nearer to thee, e'en though it be
in the sky, sun, moon, and stars forgot. Upward I fly, still. Yang ada tak peking lava mulu susu. Ho ia leka kal ngua foi malau kala inga ngua paswa inu le fiu pa ia le tua ia pa lo fa mole humana ia le malu lo ia au le go ko ia nga mo matu lava ia mo dia tsu ia te le fa te no na tu fa le ma yeah, okay, that's enough. Nearer, my God, to thee, nearer to thee.
ia saunia Usoe ina o maia ina falongo ilana fionga ia matata iana oa onga ia alo ese mai mea leanga ia lele ina yo ele anganga olona alofa e o oilenga tanga Omo e tanto a filemu seria ile a mai lebu e ala mai matino e o Yesu elefia inu le ai se mai po se tinga ina e fama oni oia i upu atusia e alie ua whawhetai lau whanatanga ua saunia mai mo o tangata e lalo langi anga sala na e mali tapo masasa le ai se upu po o se ngangana o loa lofa e whaavavau whaavavau lava Omo e taso a filemu seria ile a mai lebu e ala mai matino e o Yesu elefia inu le dai se mai po se tinga ina e fama oni oia i upu atusia Omo e tato a filemu seria ile a mai lebu e ala mai matino e o Yesu elefia inu le ai se mai po se tinga ina e fama oni oia i upu atusia e fama oni oia i upu atusia e fama oni oia i upu atusia No ali ua ovala au watu ia te oe I mea loloto Lili o mai au fofonga te olai
faina tulai olo oya te oele tali manelo e mata sila fia mai le langi e fatani tali no uanganga fa moe moe aua fionga fa foi si mai malosi e aua nai o mea sai o lima o ole loina tama feita ta umai uangalo ya ita o tuula foinga Pai mai lo faula uanau oe lo umapusanga Pai mai lo anganga ia oanga yo vinga Pai mai sama lo alofa ia fa'ano longo mai a te oe le oli oli o lo une le oto ia lo fofonga mea se o lo une iola ia whaamatala mai o lau ngutu o te tautau pea lau ia avea pea ita sau fetu susulu Pai mai lo fa
tana olo so ifuaya e so ifua lava o e afio fa atupu ile langi na e foa foina o mea uma ile langi male lalo langi le lau ele o vai male sami ma mea uma uai Lawa fio le tupu o tupu o le atu e sili lava oe It's a male alo male anganga Paia e machatia oe O atu nubu malava e ipo atu mawhai ingatu Suafa, all I want feel is a tawa ilawa. Faala eina, faapaleina, faane ene eina le tupu mamalu. Awa e ofo mi alava ia. Na e foina o mea le langi male lalo langi le lau ele o vai male sami ma mea uma uai o lau a fio le tupu o tupu o le atu e sili lava oe it's a male alo male anganga Paia e machatia oe E paia oe Le atua Le tamai Yesu Le tamai mamoe Anganga paia lo fa amoe moe E fa atonu oe Io buala uma Olo walo fa tamaya O mai o lei uma Ya safanga Tumato io uluma Na e foa foina O mea uma Ile langi male lalo langi Le lau ele O vai male sami Ma mea uma uai O lau a fio le tupu o tupu O le atu e sili lava oe It's a male alo male anganga Paia e machatia oe Na e foa foina o mea uma ile langi male lalo langi Le lau ele o vai male sami ma mea uma uai O lau a fio le tupu o tupu o le atu e sili lava oe It's a male alo male anganga Paia e machatia oe
tale mawa a ole a fima le whawhanonga. Wa ai o le tali suanga na I tale mawa a ole a fima le whawhanonga.
God be with you till we meet again. By his counsels guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. Till we meet. Jesus feet, till we meet, till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings protecting hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. When life's perils they confound. Hallelujah, only God so far. Far ile hai
Samina whanaina, Maya sila ni ewhia. Mātou te rei I oloa, mātou te awhia, o rei te mai langi, mātou tau samina, la whio, mātou te ngā mia lau te teina, o rongo nganga I te nesami, mātou whakatai te mai langi, Iaga no le lei o mātou mau, whaina no mai o mātou aina ua, o mātou poto whatas, mātou te moni mawina, e me a fiafi o tātoa o mātou te mā, e usu, a sila. O mātou a rena nei sa, mātou tālu o ngā, mātou te mara pia o ngā, mātou te whaalango o kāmoni moi o te ia mātou mai nei sa. E tō ina I mātou, o ngā, e una I mātou whia, o mātou whaalango o te ina o musutu. Tana mia I ni e whiafi, e meisi o ai ngātua, tuku pēo o lātou ki ngalo, I le māma lama o whio, Nisi iai pia whanaka whanaka, alo ngana koe nisi ka ore tina a mai whanaka. Iai I mātou whakasina atoa, Yusu tu whakine wonga I masani, I le wai tona nei aisi, tai ore a tō mātou whakasia, mātou tu hori mawina ai, e mamana o ngā rana, e ale la wala pia I mātou. Mātou I taro leo te mai whaka mole, te mātou to mai lo nganga mo mātou. Mātou talo ai mele nganga whawhitai me uma, mo mātou whamoe moe I me uma. Mātou talo ai mele nganga whawhitai le swafo Yesu Keriso. Amen. Mole atu le nganga o whawhitai. Si o whonga mātou o whie I le langingi no tātou vinga. Ia whawhitai fwoi I le talo amata, talo sanga na au mai ai le nganga o le limo I tātou. Nai vaenga o misi o tātou tāpiano o le tua whine a su ngema sewe. O le tātou taitai pese, ia o le tua whine o tinai a Sister Smith. Aole ia watu al whasolonga o tātou puakalama. Se ia watu mosi maule tātou te amatai. Amu ia le tangata e le savali filfilinga e a mioleanga. E le tu foi le ala o e angasala. E le no foi le no fo o e tawemu. Ai nau o ia I le tūla fono I ova. E mawhawha foi o ia I lana tūlafono I le ao a tō malipō. O ia foi e whapeo la au o tō I tafta whane o vai tafe. E fua mai o na fua I ona lava tau. E leto ulu foi o na lau. E manuia foi mea umana te whaia. Tali tonu le langona wa Fai langi fo launga tamaya tasila. Ai yeri tertu nunga wa umana famtaleina tu ngutu atu tu talinga. Nila ngona wa umana fawina walilu manai o le ainga. O nei taimi o la tātou amata I a tātou molimau. Nā o tō silisila e le pepa. Ma le whaso longa o tātou molimau. Ia la momona tātou tau whafonga ma tātou whalongolongo. I se molimau momoa mai a whatatata o le uso leo ta mai a sila. O na soso lea ma vaenga langi sila. Robin Sila. Angela Anton Anderson. Ricky Sila. Eric Sila. Marie Sila. Marietta Hunapo. Ma le whaaloalo tele lava. O le umi o tātou molimau.
ia ni te ue tala no mai sisi vai ngai te le malamala mai. Ai le leo na watu le minute tasi mo e, ia lausunga fata. Good evening. Oh, plenty people. Hello. Ore, mora wano fa tro wa pa ia mo nu ta so malu ne fia. Mo fa mai fa ana tua, fa ona nei. Me wena nga fa tai. Oi mana tu na tu nei po. E un fo ma nei ona wa ya tu. Ma jo fia mo ma one. Ma jo fia nei po ne mo de ma ya. Lo ya paneta io ora mo ma o nei po ne rofa. Ja ta le ma fo mo nei po. Ada nei pafiafi paneta na. Sini mo ma bu na ba. Wa mai tasi minute ya. Ya, pega. Tasi minute. Ya oma. Tasi minute paneta na fa na o ia ile so mo January. Ita sanga tasi ni afi ba sila man sila. Tasi ni afi ba sila. O io sanga tai Lotu rofa. O io sanga tai e Lotu rofa i tertemi. Io fa pe atu e lei ale a o sai le va sai. Paneta sanga tai. Va no se me le Maria ai. E tu maura vai le. Tu maura vai le. Le vi ai. Avana ai wani no Lotu. Ya, na fai no me na ai. Ya tu ra bana e wa ya na ti ra e. Mo ma tu umra ba. Na ti ya o ya. Ma o yo sa ma ti o sanga tai. No to te foi se mi le de na fai ofi. A ya fai ta. Na o ia vo sanga tai terminal. Ale Maria na se me fai vai na fai. Avang na ai wo. Tan so wai lava. Tu no fo ne Martino tu sala. O te le la suinga. O sa wa fai fo me na ai ma fai fo me fai dia. Ai se mi mo ya sa le fai na fai wai. Vai ano no tu vai no finaro ya o mia mana ya. Mule ma tau. Ni Mangere fausia fo wa ya ji la. Ya Raisi vai nga pe on ta so. O tama ni paneta. Sama na Samoa. Ona to mai ni sila. Yo mai se sila ba ko ele sila. Ba be pui ba. Ona me ala fa mi sama ala papu. Pa pe na ala wa no na tu no pa pe na ala van fai. Ai la vera ma pa fai u mi nei ona ba Samoa. Na ba Samoa, a jau tala. Wa a voi na mi se Samoa la ko grap ya o. O fa le ngai nei te mi ni ne grap ya na ra o. Kusione paneta ya o. Ona uma ko suanga ya o ku maro no fa ne. E va so ai le sem di na le. Va so wa fa nga non nei fi ya paneta. Wa te la no be ai to no fa le no tu va ora. Wa Mangere mlua. Ona amino ta wa po mai. E me fa no si ton ta va le. Asi ro wa. Ona o Martino te non to war. Ave foto tara le gato no fone tu ya paneta. Ya. Na va tu le ya pio. Ele me fa bien fa no viti banda.
O tine la vea le fai tine o va le school man tu la vea tono tino no mo le pe ato tino to manual ya ona arte mi na ne to ile sa singa fo mai le ngai korea sai na uma ora ngari ora fa ma ora mai paneta ni sai bina to la mai no o to fo mai na yo wa to le asi ba to ni je inua ai o se emergency so yo a mo paneta ni ona a mai nei to be na la ba ya mo no mai no o maro no toto ko su lo sanga o mai paneta no toto a ko su lo o ke o sanga pro ngai mai ya paneta toto ne to maro si mai ai le maro si mai mon mo voi nei fa nei I joe maro si o paneta ni to ta sin ma sin ter wai ya o mo no se fuan yo me so no a mo wa tu na lo ne tu ya paneta ko tiene no na no yo ma no ya so na si fia a yo ada si wa yo mo paneta no na mo maro si o se o tinga ai non tino wa ja ja la wai paneta ya fa me na vai o tinga ai o to na wa le va tari le tui tino o le o ma lo a do tino a do le so wa do so do wa ku la pi mo wa le I a po ora do tino wa le do no so na o no wa yo na pa o le fai sin o vi jara do o va fa tu ya na o ma lo se fu na fa mucha no se fu pa ne no chao no mai ko mai a to no ma sina yo le a ko ma singa le o ma ne se fu pa ono wa ai vai ter fatto a ne sino o ma se ma poi fi ho ai wa yo fi o ma no wa ne to e singa ai nga mo tara tu mai nga le me ya sino ya me na wa pi ai na wa ma ro su so nei mo mo tia non tino ya se ma lo tara le wingere e bonita mo pare ya ta lo no fatele e te mira nei a fa te me fai la mano non la ma facciamo tu sala buona e farò tornare tu sala è sacud e se le fin tu sala ana be se si fine you want to run away va wa na tin la ma facciamo panet o no fa maoni a paneta mo on mai sa mo si mai a te tala ba mai a e sa mo o mai o no le ko ya sa ma a ya ti no pa te la pante o ni tu fo ya wa tu da fo ya te u tu so na be e o mai le so no o te pe o ya ma pa o no so fine le tere ma maoni na ai tu ya me si ya me si o me o mia ya no bene ai tu o ni to su ya na tu ko ai ko ya ma ne ra ba ne to me sala to ne to mo ne de fe na tu na ba le ko wa mo ni no ya ba ne ta mo na ma ta ba ne ya ya ma ta na ta no mo na mo ula o ni lo lang ya to ai ma si na wa lo o no ro ko ya ta re mo ni na se me ya ta la ba ne mau ne la ba ne su ma le da yo mo vai non da do ne asko ta la ya ona tawayo tato time ta semne no telan tumer te fo ele e sunga tato ta nei fo ya fiafi ya olo ngo vaenga ya ai mo si fior tato malu ne fiafi ai ele ba tuala mo mau terminei ya pane te ai I call my brothers and sisters come up. Yeah, come Maria and all of you. Come on. Ya, o le la tuna tula bono le a le ngo o le ku e fai mo mo na makai. Ya ai na tula uso ya. O Robin. Ya, o sister la wi ile Amareta. Ya o Eric. Ya Marie. Ya ma Angela. Ya Mariki.
Ia o whanau lea ole. Masalo ai karosi o kou māmala ma whasenga ma a pangiranga roko ngai. Ia langori kere kuon ma ko kama. Ia mai sei whamamala murmure ngā vaenga o salo le whai mamala mai kei fo. Ia ko apa ngore anga. Te lava vaenga. Talofa lava everyone, my name is Robin Sila and I'm the second eldest to Vaenga. Uncle, a lot of memories with Uncle, that's for sure. I'm 51 years old. Vaenga, I think you're 62? no, he's not. He's younger. But for me, one of the things that stood out for me with Uncle was his humor. His humor, he likes to laugh, regardless of what he looked like and stuff like that. Paneta was one of those uncles that every time he talked, you just wanted to listen because you know that he's got a one line in there that will make you laugh. The good thing about Paneta at the same time is that when Dad went out to his boxing, and Mum used to share stories that Paneta would always be at home looking after the house with Mum and the kids when we were younger. And I've seen, as we've gone older, you start to appreciate life because life itself is never guaranteed. And one of the things that really made me think about life about Paneta is that as we were going through getting older, moving on, and everyone's getting kids and everything like that, I started to think about life itself and I started thinking, damn, at the end of the day, once we're gone, we're gone. There's no coming back in terms of coming back to this world to have another go at it. You've only got one go. So when I spoke to Paneta on his last days, he spoke to me about his love for his kids. And when he talked about his kids, he said, son, my kids, I really love my kids. I really love my kids. And I really want the best future for my kids. But at the same time, I don't know what they're going to do. I'm a little bit worried about my kids. So when I spoke to my uncle, I looked into his eyes and I knew that despite the fact that he's had that big smile, inside he's still fighting. He wanted to fight because he wanted to live long enough to see their kids make it past the fear of the future. My love out to Tusi, uncle, auntie, to all the kids, to everyone that's here today. I know you heard Dad, but for me personally, my challenge is go back home. If Uncle is here, he's already sitting next to God, pretty much sitting there with Jesus, he's happy. But he's looking down at us, he's sad, because he knows we're still fighting our battles within our own selves. When we go home, hug your mum, hug your dad, hug your brothers and sisters, because honestly, you may not make it till the next day. No one knows. So thank you, Uncle, for teaching me a lot of those things when I was growing up. I'm now happy to pass the mic over to my brothers and sisters. I know we've only got a minute and a half and I spent about 2 minutes of it. I'm now going to pass it over to Ange. Talofa, hello, my name is Angela Anderson. I'm the third oldest of our seven siblings. I just want to say thank you to Uncle as well. I really feel that there's always room for forgiveness, there's always room for joy, there's always room for peace. And if there's anyone in this room that has unforgiveness towards my uncle, it's best to deal with it now. I mean, for me, I always say, I forgive you, Uncle, no matter what has happened, good times, bad times. I love you so much. You've taught me so much. I've never stopped giving. If someone asks you for something, it's better to give. It's best to give than receive. I've given the best I can to Uncle, and I just want to say thank you to Auntie Tustala and your children. You've shaped this man into a wonderful man. He's ever been happy since meeting you. So thank you to you and your children. I've seen the way you guys served yesterday at the home. Remarkable, remarkable. He's smiling in heaven and looking down. He's so proud of you and your children. So love you, Uncle. God bless. Thank you. Thanks, Ange. For those that don't know me, I'm the fourth youngest in the Sila household. My name is Ricky. Uncle P, thank you so much for everything that you've done for us, for the family, to Auntie Tusi and also the children as well, condolences, cousins, etc. Uncle, thank you so much. When I went to see him in hospital, he had so many memories.
He remembered me working at the bank and giving him $100. To be quite honest, I can't remember, but thank you, Uncle, for reminding me. For those that know my uncle and know my dad, they know my dad as being a very hard man, but my uncle's sort of the opposite, yeah. So, Uncle, I'm going to miss you. I'm going to miss how cheeky you are as well. Thank you so much for so many memories as well, and God bless, and I'm sure we're going to see you on the other side. Thanks, Uncle. Hello everyone. My name is Eric. I'm the fourth oldest in the family. I'm kind of like the Chinese one in the family, how Uncle always used to say. But Uncle, one thing I noticed about Uncle is that he always taught us basically to be funny, to have that awesome sense of humour. And if there was one line that I had to remember about Uncle, it's this line here. It's not about the years in your life, but the life in your years. So, Uncle, you live strong. You finished the race strong as well. So, much love. Hello everyone. My name's Marie. I'm the second youngest in the family. I just wanted to say how much of an inspiration my uncle PANETA has been. He's one of the bravest uncles I've ever come across. He fought a very tough battle, and I'm just so proud, to call him my uncle. He's my dad's best friend. Uncle and my dad did everything together, and I just wanted to thank you, Uncle, for everything that you've done for us. There's never a dull moment where we've ever been. We just love you so much, Uncle. Just love you so much. It's a very hard time right now for me to speak, given the fact that you're my dad's best friend. Auntie Stella, thank you everything for what you've done for Uncle. Uncle's never stopped talking about you, and the kids as well. And just thank you so much, Uncle. Talofa lava, I'm the youngest out of the 7. Uncle, you are so loved by many. Thank you for loving us as your own. I'm going to miss your smile, your funny jokes, especially yelling towards the nurses asking where your breakfast is. Watch over us, Uncle. It broke our hearts to lose you, but you never went alone. For part of us went with you the day God took you home. E Manuel o Malanga, my favourite uncle. We love and miss you always. To Auntie Stella, say love me, Oma, ngawhai, mo uncle, and your kids. I know that we will never lose that connection, and we love you guys very, very much. Whafta. Ia re lau so tunu mato pese lea. Saw your face last night when I looked in the sky. You were smiling, told me it would be okay. You will make a way in my dark times. Every time I hear your voice, every time I feel
feel warm inside. You're so lovely. Every time I hear your voice, and every time I feel your touch, lets me know that I can face tomorrow one more time. Looking forward to the years to come. We don't know who or what lies ahead, but this we do know from our hearts, that in life God gave you a special part. For you are more than a memory. You are a gift that God gave to me. We thank God with all our hearts for the love that you gave and the Father that you are. For the love that you gave and the Father that you are. Thank you. Tai lava. On sa fi faya sa tala ti le fa mole o no fana mai Samoa. Na vai ese o ma tuo lo tama ya mo ankole. E ta wala fo le o ku sa ta o le uso. Mana vai ese o ma tuo e grandparents. Au uso mo to va fine ya na fana umai ni New Zealand mo lo to sifia. O meu memories foi eu te fia ta no to foi mento to Samoa lo te mana tuo. O PANETA, o tangata ne, on mo ka kumu fare ko ngana mi. O pangeka kele nga sala so ia volele nga yo ma ko grandparents. E o fela se o anko nga e mi o fai langi lang fola. E ko kongi sala le kangaka nge. O kangaka le nga kar fai misa so se me wo e fa finge ka fa se kangaka nge. E o fela ka maro fa pe nga wing nga ka nge le nga ka le fa akupu foi le pa ingi me foi kupu Samoa o langa miole foi le fai e onga la ko mai si kanga ka Samoa manga langa friends o me nga fai e foi le PANETA Samoa o le siaso ke manga ko nga PANETA o me le ma fonga fa so o le so anko nga Samoa wa kele a longo melo sala wa kinga ngalo anko le kongi sala le siaso ngo ai le ia foi le PANETA wa fasi wa fasi da lo ka vale foi le o ke kira ko e sari akwala ai le me fai la kali upu mo ya mai sanga fai fu o le sa me fai o la ka sari ala lo anko le winga fa matala nga foi o winga nga ka nge paeka o ka nga ke kelele loko ele fefes ka nga isa mo lo nga yo lang la wa nga va ai ke mo kala kiki o nga me ye fai a ka nga ka sili le foi le kausi makua isa mo ya me se foi makuma fa nga isa mo nga va ke o PANETA mo sifia a kongo engi se le sifia inga kele me sa kauinga mo leva kau ngalu PANETA o ngo kuranga ia vai la ver ki ngo pangeka
nga eis fo ise mea nga kupo fo ila wa ki nga inga kanga kare fasinga wa sengunga fai nga fa nga maoi paneta kanga kale yang koi fa apore kanga kare ura kule po fa apore ia paneta o le winga la ukala fo le o nga limong kau au mo kwa i le loa sa le kaungo ai ba ai wa kai loi I fo le fo fuanga le koe ma e sa ai kanga ka ese va ai le ko inga o mai ngi sila o paneta o kanga ka wa ilo nga coffee fa wa o me umalava le ngate ko le kale sia sa ai o ia le awao o foi me foi ma ko ainga e ave foi ya no ko ba ia fa mo o ia nga ke foi ma ko fa ngalo ko so fa nga o fa ma kula nga fa penga o swinga nga le langa ka pinga paneta inga o mai ngai e o mai ar ke mi ngai le umi fa fia wa leva al fa mai in out ya ai fa kai le ko le wa o dia mai ngai ka usanga kele e o mai ke mi ngai fa kai la ya tus ko la puro ya tus a kong le mero fa singo foi le kola wala tu singa ia a wali inga le ore o anko nge wale skanka fa ngo fie pengo fa yak o kanka mo ko fa le ko ngunga la mio kanga ka le fefes kanga ka isa mo ke le salai o ngo kulang fa penga ya olonga ia nga olang re kanga ba ya ai fa kai le kuwa nge ka usanga umi e o mer keminge ya ese sale wala winga male me fu fuanga le ko kanga ya lo wala winga ngai ya o kong o saungi ya paneta filo e molongari ya ai one more song from the morning ba kula fa na ko mo le wa fa kai le sunga tai tai fa mole mole va no le fo le tu mai ko kase one more time ya kongo se fa maruru ko ka ko ba fa nge fia come on o portusi am ia tanga tai abele tu mo fa tu tuang ta tono le tu langa le ya paneta ya ma tu ta lo fatela ya le tu mai wa me tu pole to ngani mo ma wetele ya paneta wala ilo mesebea e o ta tonu mo ta tonu e soifu mai ye o ka kongia ve faringa pese o por fa salamo o le tua ta tu te maluai o ia ta o la ta tu sosoani o ia foi o le tua o purbang ta tu te mal so mai mai o ame tupu soi whanga nei, o le tua na tupu sosoani mo tātou, o le tua fo I whaanga. Malosi ngalue pea tatalo fina upea ua maulo uloto ia mafaya imea ono oso ifua oe e ufi mai ono oso ifua oe e ufi mai o te malosi. Come on, sing if you know that song. Come on, sing, everyone sing. Ngalue pea tatalo fina upea ua mau
te mawhaia I mea uma o lo mana o te mawhaia I mea uma. Whaftai atu, teira sunga tai tai sau ka maua. Tu sama moli mau. Tātou moli mau lona lua la so ai. O Meleane Sila, o le older sister leo, o le tamai a Sila. O na soso o lea ma, le moli mau o lisi foi tua fine. O video recording mine Sila, e o le ngole o le I. Ia ma ea le o na soso o lea ma le, moli mau o le sister-in-law. O Fuatino tuai malo. Ia ona mai leo lea. Ona tātou whalongolongo le musical item ba. Iu malo fem. Mal whalong lava. Tau tua nāma tātou muli mau. Lewa owa malkai kasi minguki. Ia e le ale vave fona uma. Vave fona tātou malo ro, malo lu le fiaf, paftai. Ia mo lava no whaatal pātu. Le fionga le e kopo whaapela na amangang. Ai mai se po le mamalu o le tātou o le kalesia. Ai mai se o mai masani. Whaatisia mai o no mawina o le aso o Paneta. Ia. Ia nei tula o te langona o lea o te mawhauwhau. Po le asa moni mau o lea whainei, awa o lea ua uma atu. Ni lupo la se moni mau wa o lea ua. Pau lava le le moni mau. Mai le amatanga o whanau mai Paneta. Sa au tau sio le tama lea. Peo sa tama. O tua le Paneta o sifuru tau sanga. Au sa unhei. O le moli mau taimi o laititi Paneta. O taimi o le awha. O le aise me ai wongi Samoa. A unofo ia le sa I lo grandpa. O le sainga. O I mato, e tele mato me ai uta. A le taimi o le awha. Laititi o nei tama. O vai atu. O saule taimi fo I wha o ngā Samoa le solo whanua ba tulou fo ia. O anu atu. Sinei tama. O vai mai, o si o teiwa anu atu. Whatisau. O mana o mia le tatu aina se mea ai. Whatu ia. O le lei e sawe ngā wha aria ba. E wha whaisau mea mata e awe I tai whangai tatu aina lai tai. O le ini mea ai wongi. No le a wha. Sineta mai titi. Ia, o le mea ola moni maula. Stamititi na ola e te aina. Se ainga stamititi a lofa. Ti ngale la ititi. E luatu wa e angi le a wha. Pa u ala e luatu lava. Ia, o le ele mawhailana tua ia te au. E nā vaenga o Paneta. E o mai a le taimi nei. Taimi nei ua o mai Paneta ni siga. Ia, o te mauli mawina. Sa ia te ia fo inisi mai popo ngatia. Patea Paneta. Paneta e iele mea o whaole ina mai oe le atua. Se ngā ruenga mo oe. Ia, Paneta I oe. Ia e mantua o lau ngā ruenga. Ia e au auna I le atua. Ma ia e tausire. Pe ona o ina I oe lo tama. Ma I oe. Ia pauna lau tale ate oe. Al taimi nei. Ia
O le sesi mo le mau toe o toe tu atu o no ua leo o mana folo mat. A se fa sa pesi. Se pesi. Ia langa na o le tu atu I le sesi mate pesi. A se fa pesi. A so le vasa o leo lande ma ua faia ina I le fa vai vai ma fau fau I ne a sa fai Hallelujah. Lo wanga ngai ye fa manu atu ya Yehova. O mea uma foi o tonu ya tea. Ia fa manu I lona suafa pa ia. O lea ua uma ona fanga le u o le vate atea. A wā le vata puia o le tangata soifua. Ma le atua. A foa. E uina te tele timunga. Ai le manga loa I le sama. E alu le aso watua na ai. Ma le nei po. E le rilo. E le lanu. Le matango fio le atua soifua. Hallelujah. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Le alo le atua. O te whata alo fatua I epikopo. Pilistua. Ma le maave ese o le kalesia. Me taitai o le sauninga, wo, ma e masani, ai ngangalua, ai mai sesa maua poto. Sa tau te moli mawina le nei po. O le afi fale ai ngole tuangane, o le tamai a paneta. Ia, ne tau mate mai po aia, e le lei lava ona tau iloa. O au, o fuatino tua I malo, ia o le uso ia tustala le na patasi atu ia paneta ia o aula le nei na amata le mafutanga le tustala paneta o nga taloi pe na tau sila fia uma ia o tusi tala ma paneta
Yo lata i whaalua le walu. Amen. Ia o le mea e le o lilo I lalo nā mea. Na o mai ala I o le uso ne sau su e manuia o wale whanau. Sau no fo ia tea. Ai o PANETA. E lotu ia mātou PANETA. E lotu ia mātou PANETA ia. E o se tangata le lei foi. O le ngaluenga la PANETA e whai. O ia le sa moa vau, e moa mātou vau. Tō te loto. Tō I titi moa tai vai aso le mātou vau na aso. Ia PANETA. O malo o leiloa. E iai le mea le fia I PANETA e sau lo pale. Ia, ona o lea e iai sa o le upu fai ngali. O le me pula I lesi. E la talata I le fuia. Amen. Ia o PANETA la e moa vau le mātou. E toi titi a le se vau e maua le mātou pale. A wā o le mea ngasto ino PANETA. Ia wa fai ai le mea le o fesili atu a twistal. O lea e o se mawhau o e ma le mea. Ia e le se tautala twistal. Ia melele ngai fo le sau le tangata matua. E ngofo le tangata la titi. A wā ka whai a koe le sikaimi. Ia a ku mai lau kenge le kau kuma au sikaimi. Ia o mea lavo le o langa I whapena. Ai unu walua I le mafutanga le anga whai lau tanga. Ona o lai whai mai a vaenga. Te li le whai mai o PANETA. O si tangata e ula vale tele. Ai ngo fesili a PANETA. PANETA ele lei au lima. Ai whai mai ele lei au lima baki ele lei whai lima o lo uso lea. Ia kei wai manga o lo uso. Ai kei wai whai e kunga ele lei whai le fuso kenge lea. Hallelujah. Ia walua ai alua ele mafutanga le PANETA fuso stala. Ngo vai koa wa whai mo ino ia e a mea ko o lua lea. Ua mau wau. Wa whai wa maa whana la mafutanga. Ia ina o umanga whapaia ma o itulanga wa taun whaile ainga. Ia wolo la ue whaile ainga. Ai o le mea lina o PANETA pe o na whai mai se tase o uso. I wale lopo o whea mata mai ai. PANETA o se tangata e loto a lofa tele. Tono le mata o ainga. So se mea le mata o ainga e ti ngā le mai o PANETA. Le ma whai na misi PANETA. Talangoana o le mato ainga. Ia o pena whai atu. Tō tolu le mato auso. O au o e matua le uso atu istala. Rongo lua ia. Mana I mato tuangane tō lua. Ma le mato uso lo whai ngaluenga I leo. I le awai mai pōnei. E masfose o mato tina. I le awai mai o le tau malulu. Ia no mato bolea. Asi PANETA le whale mai. O le mesi le no fia. Na lotu o tanoia PANETA, tala PANETA tea. Ua sauni o ta pena. O no PANETA, sa o ai. Teleni lotu wa awai le tamai PANETA whangai nai lo na o langa au auna. O PANETA fo estanga te whamaoni tonu. E ka le sia mga luenga peo na ngalue ai. Pei fo ila no whaatula iei. I le uso ma le tuangani. E leo le lotu. E o se ingo le lotu e te sawai. Ai ona o le tato fatua tua matu ma o fa maoni le mea tato te ngā lulu e ai. Ai pe o le mea nana o latu le whalima e vai le tuangani a PANETA. Na fia lava le tuangani. Langa tala ia te au. O ia wa levanga tā pena mo lana malanga. O levanga sauni. Na fia lava le loso PANETA ma tata no pa PANETA. Ia o le mea tā ua ngai te iloa. E o tātou tangata kerisiano. Wa tātou iloa le mea whai. Tātou iloa fōi. Lo ia i le mea tātou te tāpena atu whai. Ia ngaka whaapea la. Ai ole a umile wa tantano mea sonu pa whai. O a fuafuanga le a tangata ma pōmai. Ia o le finangalo lava o le atua ia. E le tutu sa maala ma manatu o tangata. Paule mea o na sainga e lo tele. Ia nta fia la wa la o tawai atu. Ia o lae lae o fai al so lo uso. La tapo mai nga ia wa ia wa singo ia e tengo foi. Wa singo foi ma so uso la ititi. Ia le foi va sul ma uso matua. Ia le foi to singo mai manga ia o le mero e o ka fai singo ma lo le mero e ia. Aleluia. Ia ale nei tula. O le mero nga PANETA. Ta wiena man ia la fai nga malanga. Papai tele ia te oi. O te whawhitai foi le uso le alofa ia PANETA. Awa ngā sālewa ai le tino pe mai se situ.
Ai o lo ulo na lo fafa maoni a Paneta. Paneta sa we na alu ya manu ya la malanga. Te loa no ya ilo no fanga malu ngalangi. Tanu wai pe ona fetala yo le ali au na le ie ma le fa maoni. Ulu fale mai le fia lo wali. Le soa fo Yesu. Amen. Ya bala au ate se mato a inga mo le ma. Se mato a inga fa mole, o le suna mato besi.
Ia mana ia tātou whātatari pēr tusi mare vāenga leo no tāpe. Ni reira na whasolo pēr tātou mori mau. Mare whāroro lava. Ala watu le mori mau ia kuso tau tua. Ore Fred. So ai lea ma pasta fia mama. Ia na so ai lea ma le atari. Feo. Ya, mori mau na. Ya, na toi a watu leo lisi maanga mori mau. Maia o na whai maanga le. O na wha o ale whaia. O ruinga e le tau whaia. Ala whasoro pēr tātou. Mori mau wha mori. God is good. All the time. Vai sa patia vi ia ina tua. Hallelujah. We are here to celebrate. We are here to celebrate. Via le tua. Amen. Aba ai por kalame kasiar kalaka ya ile bo pa ke kama o Why
ia o pa na ka le o mo fai o ma ole mo na ka ko fa no fia a ma ka a kusa o mo fa na na pa le o yesu ka amen ka pa na ka uta he ma yu ku le ti no le ka no it's all about penso se ka le sia ma ku fa ia ku si ma ku se salado ba ba na e fai na o le mata o fia mai na e fa sia ile Ronaldo le manamba o tina marvelous and wonderful. He was talking about ile tino le nei why fai o tino na fai le tua tato wa wa o tino tato wa o fai o le tua fa paneta o te pure o so tino na fai le tua na ma o ma ka le stilo le mai o le ronde a fai o yaso fu fo le su wa ai le sto ma le tua pa le su wa le tua ta na ka ko no pa paneta a su ga ya no mo ke ta le ko no ki na e pa ma fata le it's not too late ele fa o ta la o ke le ka ya o ka so ke ka ka so le ko le ko fa le fa le ko e ka tu so le fo le the Bible said we are meant to fight over the two wonderful and well but we are fight over the two but here we fight over the two well I image the two amen I have to say fa me ko fight the two the rest fa la wa the rest oh yeah amen ela o ko pa he ko na ela fa lo mo le so please look after your body and find the power that was solo from my own continue on the top now your life here amen you to present the continue that please I must have so way family que le pura no so la que le that's what the Bible says from your God como falla ya tú la we tú a tú ya le pura no mare pura no falla ya ala tú a suave Jesús amén Olo ngoa o mile o awal to file o paneta olo Australia nei a mana fana asina muri mau mo tu ngani pele le roto mane ngama uno paneta o se uile de tono mato aina e umalwa paneta loa ai pangalia o mato ma vai ma tu ngani ono malanga malima leuti ai la mau ya paneta o se tuangane le tuarofa tele tono mato aina le tuarofa yona aina na uso mo tu fafini ai mesena yona matua paneta o stanata faini le tono mato aina fai manatu le e so swani fo tono mea mato aina ile mafai o fa'anga wingo ne tametiti fayaso fo tono ron aina tele fo ya na mele de sa fai tono ron mai fo aina ia fa pe fo i man mato aina ia ai pangalia paneta ola mo mau po le o no o fa anga tu o ia ta o mar fa na Australia ai ia tau ina man ia la fa ina malanga ia ro fo malanga le tua na ai fe lo ai no di ia so mato aina lo tiro mai ia alo fatele la mo o to sumu tuangani na mai to pa na ke fa kitai ni le lo to fa ia mo pa le tai la ta to le mafuta ia to sila fia le uma ia fa mo ia tele le tu mo o to ia manuia ma ia soifua alo fa ana mo mine ma le fa na Australia langi Boleh ya, pastor
Yates. Just 1, 2. Ya mele tatou whalongolongo I leo soe a PANETA. Te leo le I le tofine a Miriam. O Robinson Road. Sa mato nofo next door ma PANETA. Kusala ele taime e tala I falta avalia a Miriam. Ya la I PANETA I ton. Ma invite le alure invite le PANETA I mato. Kilo o PANETA nga mako ngofo ma PANETA. So le te le la ngal benga tangata le PANETA. O lo watali I watos fun mal lo tausang. O PANETA ri abrea nga ko piki mai la fengal benga kaiminga. So sengal benga penana fai le ne uso ya PANETA. O ifo penta o le to fine na. Le uso tustal. O ina a mata tuai ona fai le na wei pe fai ngofie. E wei puskala ma PANETA. O ilanga o ma uanga ave PANETA I o kongole kalesia. Kusala la ngofo ala pa I tustala I olo na uso. Ia ngofo la PANETA ma o se pe o se atali I wo matua ia te. Fa solo I lava se ia o lava ina ma watu I the Hawke's Bay bo le si wala au le tua ia ai ngofo ia PANETA fa ta ia tono le kalesia au na ile tua. Fa staila ile tua se ia o lava ile tolu ia so taluai. Ia mato olo asi falma. Ma na ia o kala le PANETA ke loe e lo I ka uma ia tatou. Le vanga sa ungi PANETA. Mo ke ako la ele o kongo le potu. La e whakawhao ko le solo tustala. E maua mai fafo. Ma so mare we spent half an hour e kala ngoa le uso ia PANETA. Ele popole ka ke lo kala PANETA nga whaia matou. Tele tangata e fia o le lang. Ai muso e feoti. Ngale paua le me le fa mal tuspa ia e te o I langi olea. Au wala I loti fa mai PANETA. O le la au wa fa longo tangata I le manga I langi. Ai le do pe fa fengo o le oti e ke alu I langi. So wa sa ungi la le uso. Wa le na ta pena. Se ia toe o se taimi muli o le mato ma futa lo nei ia fia. Au te ilo o se tangata nga fo ia ma ua ma le fana. Te ilo fo la e ia taimi ba ai e vili ia ngofo PANETA vidia. Ia kai kolu masinga kai fa masinga ia ko evia PANETA la ta mai nei ia ole asfa nau ia te lo sa vile to vole tama ma futai ia ma fai ona mo pele ma futanga le te lo fula o tal tonu o vi o se tangata e lo fa tele le tangata le PANETA penta ua a te lo fa fetai fo awa te lo kai mi le 5 PANETA ia ai lele mai loa ma le lupe mai Samoa. Lele mai ale lupe, ma ku le kongi. Le ala o fa o le aina. Ai fa ftai le tua, I le fa o ngaina o la ua o langa mo le tua. Ia po fel me te ngalue ai. Fa maoni le tua. Po le arko I ngā loku, ai fa maoni le tua. Nei fo I la fiafi ma le me e tala noa I le tama o se ngata e fa pena na lofa e ngofo au fia mo se me vidia amen hallelujah e fia e mo e ngalo pa ke se me vidia e pera ka o mo vao no ke e fai asi fa le kongo le olanga ka e fa le kongo ka ai fa fetai le tu ila na fa mangalonga ina ia ma fai ona tato mo le nganga fa mangalo o ngata nga ia ma o ma le fa na e avengo le tali ma tu le aonga ko piki mai ia na taimi no foi se ia o lava tono le kalesia ia lo ko ma futa le lo fo le fa ia ile tu te tono ia wa uma o le me pita sila na taua wa uma na tali e PANETA Yesu ke viso e via mali ma faola. That is the only way to heaven. Receive Jesus in your life, not the church. Doesn't matter whatever church you go, but the way to heaven, receive him as a personal savior in your life. Avea fo ninga ia so o PANETA e ke kari a Yesu ave mali ma fa o langa pa wa ngal kanga e o le lang e ui atu ya Yesu ke viso e le ui se loko so many religious churches a ngal pa wa le loko mongia o Yesu a kari a Yesu o lo walanga ke o le lang e ke fiu Yesu e se loko le lang ngal pa wa me ke e mo le lang o le au na le lei ma le fa maon ulu fale mai fia lo o stangata ya nga mo le tu mo lo na filengalo o le me pita silantawa o le ua alu PANETA ai mau ki ngoa pe kala ngoa PANETA ua alu e fei doa I malona to sia ua umanga nga ui fai to o Yesu
O whai te toa o Yesu, the way to heaven is through Jesus Christ. It's not your mom, your dad, or whoever on this earth. O le kala kuspa ia o ngā o Yesua o ia lea, o le ala, o pumoni, ma le ola. Ia, swafa Yesu. Amen. Malofo. Sai lo mole no. Ya. Au nei ole. La kali makua ko ya kali lai ki kel ko inga. Ya. Penga ko fa fonga mo bongi mo di mag. Yo lo walu kai fa lu lo mo ko alu fa lu ko inga. Ya ole ngala vel bo mo. Ya ko la vel fo longa lu. Ya. Mafkanga markama. Ya. Kakala ngoa ngo ke de fongi o ngo foi ma sa mo. Ya. Ingo ngo malanga mai ngi sila. Sau le lua fes fu mal ban, fai ungo lua su ban. Ya, sau ngi le maliu ole kamasho kinga. Umar maliu ko e malanga. Upolo kinga malo kamai kia. Ya lu ela ya. Ela fai lo ai pia ma pa nga mau ku pe ke ni ko sau ka si mau. Ya, ka ngu sa mo. Jadi aku saya dua masih nggak kau kunci sila. Onga ya, si mafuka umi kau ingat ya. Ada wasok ke mafuka, ada wasola. Ya, ini sepuluh sekarang. Oleh aku kokas. Semafka ngapupu merkama. Wakile kele lu kau lo orang aku. Oleh mainar kau ingat ya. Lang fanga wiki. Malanga upu. Bawal ngof fel fang. Lord fai de ba, lo ava. Dad. Tai mo bea, te le mo fai mo. Tina. Ele ngalo ele tama. Alu yang manuia la malanga fa tali mai le tatu mai langi moi chai lava mo le bano Mo le atu le ngangol whaftai mo le mau o maia. O le mo le mau la so ai. O Anne Marie o ioi. O le fina leo to maia sila. O Anne. A maia ia Anne. Ia na so le male tausi a tusi. O le mana mea lea ta malea. Ia ona toia watu leo lisi vaenga o pokalam. Whaftailau. Ua sola manatu, ua sola foi langona. Le matui tui ma le tinga ua o mai. Ta le lava inu I le nei ipu o ona. O le a whaesina moli mau pupu. Mo si au pele. O lota o tumai. O lo ingoa o Anne Marie Mine Paneta Sila.
Mai loo tupu wae, na ova ai le whainga o au e o mātua. Sa whailinga luenga o mātua i ati au, o le tausinga, o le momoli a o le tae au, toi piki le taimitu o ai lea onga. E lea mawhaina o Savali, pei o tele i sifana o Savali i lea onga, ma toi fwoi mai i a inga. Au, o tele i Savali lava lea onga, mai lo ua onga whaataitai, se i o lo ua onga International Travel College of New Zealand. O ina o iloa i lea lofu whaamaoni a o umātua ma le lātau singa iati au. O tele o teimi e wala au mai au, e wala au mai aila o pele ati au. O baby. O te whaalongo atu lo tina i wala au suonga ingoa, wala au suonga baby wa makua o baby wa ki le ngā fia pepe kengi ngā. Welo si o tama e le tua iaisi pepe. Wana o lava le pepe o le ainga, o le mato ainga, o a foi o le pele. Are you sure? Whaamalulu atu tato ainga ma wawata e kalesia. Fia watu foi se moi mau Britania inai o mato wo lo a wai mai. Thank you so much, family and friends, for attending Dad's service today. I just prepped my speech today. I was dreading to say my speech because I don't know what to say. I'm still in shock that my belly is gone. But I'm happy. It's like I skipped all the stages of grief right to acceptance. And I know that my belly would want that as well, to accept what is now happening. Because he is in the arms of our Jesus Christ, our Lord Savior, Heavenly Father. He has prepared for this day for so long. He's been fighting for so long, and I know many of you guys know this as well. I've been posting so much about my dad. 2 months in hospital, he's been fighting. 14 years on dialysis, yes, I will say it again and again. 14 years on dialysis, that is my fighter. That is my truest warrior. And I hope to be half of who he is when I grow older as well. So, Dad, manuia telelo malanga. I hope you hear me. And I hope you're proud of me and all of us kids. And Mum, don't worry, we'll look after Mum. Just watch over us, our guardian angel. We love you so much. In Jesus' name, pray. Amen. Thank you. Thank you.
Ile suafa man malo Yesu Keriso. O te tula ia tua e fai sina mori mau mori tamau le ainga. Na ma fai poipo ma tamau le ainga i le afe iwa se lawi babad. A tono a tele o nisi mon maua mai atu sa o le ia tea. No taunu mai ne New Zealand. O whea rua ai ala upa anga ili. Vea vea i tangata o le aurotu. Na whiawhira nana mātou woa i ma se ouso. Se ouso le ntula ti whai mon mau e sa o le ia. Ma o mauteo i kirikiti a le lotu. O la ngala i le rei ke lea o ka rengi le o kirikiti. Mai le fias fuka o sanga ungo fua ka mamo mo la whangau lea. O la ka rengi a lea. Nanga le kenyo papaloa po le maa fua. Po le rupe sili wa fua. O na wau saungi. E la kuro le vengi a mai mako. Iong o walwala ai o kirikiki. Ai o le sias. Sua kuro i am. Ko wai mai le kamaro la po renga i. Yo le wo pele nga le ri le ka ka i. A le kingo au i. Au la kai va ku le puki. Ia wa nga kenge makama. Ah, fa pe nga so i fuanga. Ngao le au e kamaro le. No nga foi kai mia mo ki singa. Ah. Ngao o ile karara le fai nge se o puangele au kuso ia pane. Ya lura ia e kere kalkongu ia. Are kala foi ya lo kamanga fai so ko luar kai mi mo mango. O ka mama fai. Ora ia makwa fus. O inga ke mama la mai winga lo fingere. O lo finge. O se ka ngaka e loko malos. A se ka ngaka foi e loko alofa. Paurea o le ka ngaka e esele loko alofa. Ai awa ngai kar kengere ia ngau fa o fa makala e fa finge ko ka malo kero ka kon mako a ingal mako ngu i fasko mangu mari le mo fa ku e kai por kalambi awa kun mako vai e umango ka pangi e kuan mako vai le olangang sa vai nga vai kai a o a ongai pauka a wal ke ku vai i o mako yur kongia. Ke la ku pe fam kala mai ngai o usa kia. Pasi la ko e ma ko pai a inga. Yang o vai ma singa vai yang ngonge ma ia ma ko ngu du ko ia. Atia umar me ayo la ro lumare on malai. Ngango vai ya la mai ro fasi ro ma faso la ro ko moi. Mala mar ka wa ru fasi su ya pia ko la o. Arua le oranga. Ile sak me ma vai. Ah, musia malos. Ngala kula ior kamaria. Kusa iaile konga fai ngaluenga maro uso lea. Te fa makala ku pe ia mem so ko alua. Iaile konga fai ngaluenga maro uso. Yang ala ku konga ma ko fari. Pia manga o ya kia. E laku, manga ba laku, ma eva ore i lumare o whare o uso. Ana i elang whanga ore. Ai onga wawa ai pāneta i kia au i le roku. A laku ro pāneta wa laku atua, mere mea kusa e laku ago. I nganga le se vau ai laku ai, e more vau. Ia makalango ama ma eva. Ioi, ngai wanga laku whai se o uso marong ko urua e manga o ia kia. Ia kararosu. Wha iai wa makuanga ia po ia. Ia o ula malo kangaka. Ele ai fa peang o karkuari mai ngare manga o sia. Pa angare. Ai ngala ku pa nesta fai mai kia, wango fa kwai. Ai, o ha ule ko fai la wo. O le konga. O ke ro o ko. No fai mai le ia pa nesta. Ah, pa ka wo. O Samoa. Ia ke ro la fa konga. Ia ma oro mo mori se o so langa ruenga. Kaya nga ma mo mori se o so langa ruenga. Ma panita. Ai kuro ma ka vale asi kamaro konga le wala ku fai nga le fakas.
Vai mai loa ia pai. Aru re fai ai ka maro. Ka ku o ke fosi. Ia, ma ka fa I se ko ro nei kai. Fai mai. Fai ai. Mo fai ka maro. O wa solo fa mal fai ko wa ro is ka ma fa. Can I talk to you? Yeah, ma ka ro my what for fa. Come. Can you go find another girlfriend? You're another girlfriend. My why? But nah, because I don't understand your language. You are tongue, I'm a Samoa. Yeah. Waka ko pe kwa ngai, yang akai me sa fue ma malama deng Indonesia. Okay lo ko mo me fai ngaka, le malinho lo ma ko sia kamaro. Ah, le wango fungo fora la ukama dia. Wala bo fia. Yo bo fia, le wo pe wa kalia le ngomanga. Yang anga le anga me fai kale o kia le loko le arofa ko kamaro le. Yang masava da ko ia ma e ku fai ko. O fa kai. Sorry, because it's hard to me because your language, your culture, I don't understand. Because there's a Samoan guy inside the car. He wants me. Yeah. Ma lo wang of skama lo yang of fa if you want just a friend, yeah, just a friend. Yeah. I was so cavare wa so no la wa kere fa mai kala la pa ang. Yes, fa se kala la se kala. Mai ero kai me ke fai mai o le foi ki ngalo ma fa o foi skama la. Ne lo tal sa o ka fai. Alua wa mo fia o fam kala lo yai. Me ke vai pa o ska kai ke au ma los. Oi fo ska kai ke ro ko lofa. Yoi e sa o le yar kalanga wow. Ese lo ko lofa. O ke loko o ke ikango fia foi. Ai ma lo ya ke mo le lofa. Ese lo lo foi fanga o uso ko ngangi o ke ka u la fanga. E fa penga o vinga. O ke lo o ke lima vai. Ai o ke lo ko rofa. Yang wa ila ia mango fa se uso fa ka nguro la fa ka ma fa ponga. Pe ko rua vai aso ka ma fa poipo. Ai la kuror ka va la longa nephew la lenga ka rio faka. Ne lima tua le sai. Ora ma ko sa ungi ma ke fon ka kalo le do. Ione anga. Ai ke ia ko fo ia. Wale fo mai mo man vai ngala. A fe me quero ia. Se ma kamera para me nem sa wai. Ia ia wale leila. Va cho so ka ko wo. Ka ko wo fon ka kalo. Ia nga ma ko wo ara I ma so ma lang fa nga u fon ka kalo. Ia la ko ki u ma fon kalo. Ke wala ko fo ku. O le sa mo fo mai o ka fa fa ngi fa ko do ya. Ah, pi fa pe wale fa mai. Ya ke ya la ia wo ma lua ia lua. Ai ke wo fa ko le ma ku. Fa mai. Ah, le wo fa un kalo fa mai. Ka fa pe pro ki ya. Ah, ya. Pe yang o mon ma wa kwa u ya. Wa u ya mo u winga mo u. Ele pure se si lo loko. Mo fa sa wa ya. Paneta fai nga ke ka ko mi kalang fa long oi so ke. Ya, aru le me nga so ke. Awa, ke mo fo. Ya ai abu fai wa ya ku ya se ko arua. Wa o ke aru fo mo ya ya. O fa ka mo ro ra yo ma fai po. Ya le la ba ai ya ka ma ra ina. Ile moni mal fa ma oni o lo fa ya ya. O ke le so lo muri o ke le fa ka. Ke le me fa kanga o ma ina. Ai o ke inu. Ai la fa nga ka ila mon mau. Langa ke ko mon mau fa ka ya langa wa. Vela fo de fala la ko ya. Nanga sa fo de malugu. Ai mori aku la fa tai tele. I o po mai. E mori mauina de family service o PANETA. Eu lava malugu. Ai lo mai ya o ko wa lo fa ni. Tama lo cho lofa, o stamai lo cho mawalalo. E lofa ma pele ia whanau uman whanau. Po ai lava, e ore ka se mai e lofa whanau kere nge ka ma I ka ngaka uma. Ia pera mon mawa kure ka unga ka kia whapea. Tau pule ora le lofa le tua, na ia tatua wera so atai. Koe wa kore ngi skala. Wafkai ore mea loko maaro sea kea. E wonge I o kangi, e whokai au ka o kangi ai. Ia, ka manuia tama lang, I safa Yesu, amen.
Ai o G-VAI le mafutianga o lo iai ngasa o lo mauai. Sa o ai le tino sila. E iai nai fale tonu. Sa o suesuaina, petai. Tasi almen tau mai i. O lona talia o le sapelu. Kurou ale sa le maru nei. O lona talia ina o le sapelu na mafuai o na lavea. No fai atu le pe asia, fa mai o taimi a fo le ula vale. A lea lai fetau i fo i malisi ula vale. O na pau ala o le nuu nei e o mai e tangata whapea. Ma na tua fo le matou nua i el te malona e fusu nei fusu tae au. Pe te longa te fai me ua. Wa fai ina fata asol mulu. O lau tala se mama ftanga mas tamane. So se taimi au te fetau i asila. Lem fai na misi le se leni tu limo sila. Lem fai na misi. Nei foi vaenga ma nei foi pe ona tuli au o te vai ole ainga le. Ai ole mafuanga na lewa ve ai au mo tai o laso nei. Ona wa le sa fito I tonu lava I tonu le ainga le tu sa ma onga o le tala le. Au lau tala no il tamale. Ese le to ngata. E le tai tali mai sila se tali e te loa e te tingai. Tali mai ai le tali e te fia ai. Ia, e le telefoi sa fam talanga lana e. O le foa vela fala. Ia mo waru fo taimi. Ai o mo onga alofa nei tama. Ia, sila. Manuia lau whainga malanga. Tātou toi whenua ia e no whanga e tas. O leo ti ale tātou te whenua ia e malea tua. E le ia sisi awala. O le awala le tasi tātou te uma ia. Whaiwhi au. Pea, kasi ale awala le ka koke o ai. Ai peo na moli mautasi au so. O na ua whaile tūlanga le lana mawaenga. Ta whano noa e lo roto. O nei, o tangata paia. O tangata wa uma na ulu marumaru. O tangata paia. E lein tangata o lalangi nei. Wa uma na sila fia le tua le mea uma. La muli maule ma le anganga whaalalo. Whaftai tele le fiafi. I sofa e sukeris. Amen.
malanga wa me tu fo. Ai le malanga e fa wa e a me fi wa e mo tan. Mai no wa uma na fo ai le uma mai aso mo si no wa ele aso yon boys. Mai na fasili le ta pa le e wo yai te mata i mo fa le Onita, ele Yates mata. Na ona fausia o le vai tu ese me la ele. Fausia le comissário esse me mara mala. Fausia man fere lei mo man vai fa. Ola au le vai tu. Eta. Ele Yates mata ele sa bunda le. Mai da ele ole tatu wo se fau que mata ele na fatusa. Pau ane o le mea na fuafua e na au nege ese mai le fuafuanga le na rangi nao le fitalai tino mai nei na sikatas. Pau le tangata le pale a niki na fuafuanga na mai na fau e le niki na fatusa. Mai na wauma na fau e le tangata. Tukule iai le mana kaoro. Peita. Ile yai le tangata le tumai le ele ko le fatuanga i tu. Tu ye le fatu una. O mua. Ya o tu te fatuanga ma fai o. Nona mua. La umma te ko le tasia na e tawon ko ta no fe. Mai le tani ya tu ko ta no fe. Tani na tu o tia. Ele está aí a tão bem. Na nação que eu vou dar no tupi ele. Para eu não mulher ele foi a tão bem. E eu vou fazer fanal, eu vou bola. E tá aí eu vou para o tão bem. Na ramesa, fanal vai na outra rua. Com rua, eu te falei não. Nada me não nada. Eu te falei a cama. Wai ang salo. Wai si ese wai maleni. Wai ang salo. Nona dua, o ti faritino. Ade wino ngami. Lo ti faritino tu si ese lo tino mano wahanga. Kaya lo fofo ina le yo tangata lo tuku yei mano ko. Ai le tuku le nake ese se ino ko le nake suye. Ndo pa uata mo e ko Katuanga i tendo. Tene la teni tatu te mawhawhau. Whenkai e anō tatu wai mātua. Tene teni tatu te whenkai e mā leo tatu wai mātua. O le mea mō, e le iaisi tamata e whunga e le mi. So i kua mai ni mātua. Ai no whunga e whaiwhai. A tamu mai e mō. O le whawhanga paki ane e ino tatu wai mātua ni mā. Ai no wala pa pula la mata fariti ma wala I lua ai wala le no pa au ye la fa tona yeti sa di boy la ku dia sa la ai pe ai mata fa le na ai no wala su dia no ai na le ele fi na le ni ta fi na fa ya ta ko le fi na le le ya mu ta le ta la to le pa le ni no fo fo o ai Oe, mahi asuri. Tātou te amasanga, la ole rini o tātou sana o. Tātou te oki umma. Tātou te manatu o umma i o hama nei. Soi tofa hinge le whiawhine. O le oti, o le awala. So that we can all return back and live with our Father here. This is His plan. His plan is to bring us in this earth so that we can exercise faith in all the things that we can. It's one day He will call us to come back. So Sila, the Lord calls us to come back. So we need to focus on the talata in the fire. That's not very important. Doesn't really matter how you die. Petioti is
sapi, pe te oti ke taua, pe te oti se toi ngā oti te ne te tiro ia. That's not very important. What is important is your soul. Your soul that the Lord gave to you in the Garden of Eden. That's the soul that our Heavenly Father wants us to return back to everything again. Awana me mana o te mawhana. Na o te mawhana ki ni o tātou tue fōi atu se ana. But may Lord do say to see we can receive a perfect body. Na tātou tue tū ono le ni whaaro Yesu Kirisu. One day we can all be resurrected. And I testify that it's true. Because of our Savior Jesus Christ died for us. So one day we can all be resurrected. So not just will we be resurrected, but we will receive a body of flesh and bones. What is that? If you die from missing eye, whatever things are happening in your body, at the time of resurrection, you will receive a perfect body. Mena tātou te whai mai e, ele tō Yesu e roi o se tango, tala atu atu. Because our Heavenly Father wants all of us to return back to liberty again. So you know if I've been langa le asila. O le atu I ngā tūmanga o ngā i lea ngai ngā lua. The important things that I want to tell you tonight is his soul. If he was a worthy man to serve in the Lord, if he was a worthy man to exercise the praise in the atonement of Jesus Christ, that is more important. Le sia ngā tātou te atu ma tino ai le iei wāhene pū nā. Ngā tātou tino can be buried here on earth, but our soul can return back and live with our Father in heaven again. And I testify that. Just want to leave you my testimony that I know that our Heavenly Father lives. He loves all of us. Brothers and sisters, know that you are the image of our Father in heaven. That he created you and I so that we can perfect it in this earth. I know that he loves all of us. I testify that Jesus Christ is our Savior and our Redeemer. He died for you and I. Not because of any other things. But in the book of John 3:16 says that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have the everlasting life. That's the everlasting life that our Savior and our Father in heaven wants us to receive. Why? Through the atonement of Jesus Christ. And I testify that it's true. I am so grateful for my Savior Jesus Christ. That he atoned for my sins, because he wants me to return back and live with my Father in heaven. I don't really care about what's going to happen to me when I die, if my family bury me or whatever. But now, I do my part, I do my best to believe in the atonement of Jesus Christ. That's what I feed my soul, so that I can return back and live with my Father in heaven again. I know this is the church of Jesus Christ of Latter-day Saints, the true gospel of our Savior God. Love you, brothers and sisters. Thank you for coming tonight to witness the family service of our brother Sila. He is a great man. He is the servant of our Father in heaven. A great husband, a great father, a great friend to all of you and myself. May the Lord continue to bless all of you tonight. We hope and pray we'll see you guys tomorrow in these final moments here on earth. Love you, brothers and sisters. And this is my humble prayer, I leave with you in the name of our Savior Jesus Christ. Amen.
mai o le lang. Ma to te whaftai tere lawi a te oe te mai o no tele o whaamanianga wa e whaamanina i mātou. Mātou te whaftai tere lawa. Ma watu mātou whaamalo i a te oe. Ora nei o ano matungo fie u whai ona. Wha iwina ai.
Le mato sauninga whale ainga. Whamina tuai. Whaelo ai. Le mato ala lofa i tama. O le uso. Tua ngane. Mato te whaftai tele lava te mai. Whaftai tele lava. Ona le tongi ola alo wal pele Yesu Kristo. Mo i mātou. Mā mātou wansana. Mātou te whaftai te mai. Ono mea uma lava wa e whaia. Masau nia mo i mātou. Mātou te whaftai tele lava. Ona rea nganga sa e whaatasi na ia i mātou i lea pia. Mātou moli mawina ai. Sauninga whale ainga o le tamai a PANETA SILA. Mātou te whaftai te lawa tamai. Io mātou tai whale waruta. Le e kopo mōna whsosoani. Mātou te talo tamai e whapeana i e whamanuia i ai lātou. Mātou te talo te fo i tamā pele. Whamoli mole i whapeana i e whamanuia. Ia Sister Sila. Whapea le whanau, ai le ngata i lea, o a inga na lua. Ta mai whamole mole. Ia i lātou uma lava i le awai le karesia Yesu Kristo, o le au pa ia o aso ngatai. Lātou te le i malama i le tongi ola Yesu Kristo. Pe lātou te le i malama i le ato al whaaltanga. Whamole mole ta mā pele. Whapena i e whaamalama i ai lātou. Le winga moni o le atol whaaltanga. Pisosoani i atusi mal whanau ina i mawhai. Ona lātou wao. Ma malama atili i le atol whaaltanga ina i mawhai. Ona lātou i loa. Ma muli i ale whaataita inga. Ina i mawhai ona lātou. Fei loa ai mal tamai a sila. Mātou te ala lo fatele lau ia te oe tamai. Whaamole mole. Ia whaapeana ia e fisoso ani mai. I toe sauninga o tamai a sila atai au. Mātou te mana amia lava lo whaatasi mai. Tau tai mai, tai mai ai mātou. O mātou talo nā tamai whaamole mole. Talia mai ia i mātou. Mātou te whai ai nei talusanga ma le anganga loto mawalalo. E ala atu lo al pele o Yesu Keriso. Amen. I
Oh